Hemprek apharman apran kachipi Kalitang Rahul Singnar akumlin ke par jab japhan CM reading pen long ekisong. Long rear lo suluk sudaga tomon jong si pajab ingtung te pulote prabjen pen tripartite stock nang hang nangji JACAS. Pinichiti ni phai ke thomarni Hemprek apharman apran kachipedam Kalitang Rahul Singnar akumlin Dipu Boys Higher Secondary School at Hengno long ke par jab japhan Karbiang Long Autonomous Council's EM Tuliram Ronghang Agdeng Long A ke sompona birta nangli. Karbiang Long along suluk sudaga tomon jong si pajab ingtung te pulote prabjen pen state lepen central government JACAS aphan Hemprek aputhak chingki chingbai aphan nang hang nang jipura dipupen jong mukak an hum parohini suse bike pachajengsi kachasong kepaklan. Arjuding Kluipen Karbiang Long Arat Hemprek Long Nangji Kachasong Panungkuk si kedam tang surihini kriketom aningkan Julai Jeklo Telangana Pan State Kipi Popu Kepangda kahut Karbiang Long Araratum Ning Kipungpen Erset Pungset Kachasong ahut Pulisa Heliamu Kiruajok Rahul Singnar apran Dam Nanglu Lapen Kaprekatum Arengahu Sonanglu Pinpur mi halabang sohut Karbiang Long Arat Hemprek Long Nangji Pu Kachasong Amiade Kethe Theklong si State Lepen Central Gavatum Kachingwai Japan Sai Jokti nang hang nang kok an pinlo halabang so tok salong Kachingki Chingwai Don Japan si Joint Action Committee for Autonomous State Mate JACAS ku Sengsi Hemprek apharman Hong Plian Chingki Chingwai Aversai Longlo Bonta halabang so Kachingwai ang thun puthot nang hang thunang jipusi JACAS amepu State Lepen Arisang Hotum Kachesong alam te nai thona pachini po Lahalon itum kachesong bangke Article 244A aputhak sidum chesong lo la penitum pipo sipini bike rally chepaklang langkok ma la bangke ditum 4 rounds talks doelo ditum JACAS tum government pen lasin non bangke itum 5 rounds talks donangi for implementation of Article 244A ate talks jong si ave putel so implementation na bangke uni deji lahalon ditum lasin ditum non ke dobom a government atum pan a chief minister lapena prime minister lapena partai Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alang li pana tuning dilo JACAS atuma talks bangke initiate nang kuri pidun nangji ateman itum forum tole dualo aten itum pini JACAS tum ke claim lage pini daka itum group ti fantot kali itum long JACAS membership pan Karbiang Long arat apasi tum JACAS tum ke claim pon to si JACAS tum long si state bandia lopute me ke donangi ke sobkar bina donangi la sidak party chibu pin pen asong chibu pin pen pini JACAS tum long so talks long na pachun dui pan anu tin Karbiang Long arat tuman same tum JACAS pen chuning di pon tapko media hoi pen si government of India government of Assam la pen Karbiang Long Autonomous Council fan pachin dak itu JACAS tum kedam tangam ni Karbiang Long long suduk solak pen government of India tu nampak ferin nang sedang dengan bang lo lasin tum pini dak si pudak lo je government of India tum JACAS fan prabjin pen tok do deli pudante ni tum Karbiang Long long suluk sodak tumon pajab jite hi pukai lagi ning biang ni lasi jak prabjin ben JACAS fan jong si tok bang resume tu thei putak yang jelangam ni ke Karbiang Long lo suluk sodak tumon ke jabe ko lagi dak nang tu media tu ben thandak lo lasi BJP government non do poma government tum Karbiang Long to pan Hemprek tipu kaci caktang do langsung so komitmen nang cibi ning pusitak pasti tu thandak nok deku Rahul Singnar alang li alam langgat lo lasi alang li kharjong inthiri pen siningang song sinon le lo lasi siningang song dam ni kedu ke thak kering media fan ni ka kita me alang fan alam chawdom nagi alang li jongjung pen le ini la so pirpin kedam nang kali alang li khai long ri la pen Hemprek Autonomous State Kachasong ben alang li atau pirpin ciunang lo lasi Rahul Singnar Kalitang aleng kharjong kai kering ya dia phang da alang li phana ko Karbiang Long arat lapen silarat tum aning hang Hemprek ya hang abang ku bang tin dame mate iso ejang ki di sarti benjeng lok Kedoan akai dami alang li ngunok be popu laso kapacini ji phanse alang li kundin dak ini doan jok sompon lapen gedak JACAS amai pu korsin terona ke hai lapen dun mai pu stelin dia ke hai asin benjeng lok dak song kedoan JACAS long terap dun abang tuang ki dadak ke nan jetong lapen Karbiang Long Autonomous Council ben si hok pon lapen ngetung Karbiang Long Autonomous Council ben ta itu family tu ngopana
apa ya po tuman kerap nang bang ini tu aprang masih kap kalau ikan ini aprang ikan kita aprang si pipon elo karya Autonomous Council Foundation Day yang ditekan masih kirang-kirang ni antam ni tumta ni nakong kan kerap lapen Rahul Singnar kita me akhir jume na pinangi alang li kape pling un ia kam pusini song itu tame ana mahir jume nang tidun pen balang li hodak na sini song dari akhir jume na tidun pen karjang longrat ani ke hang aji tuklui pen ke song kan pikep soselo kaso Hemprek kape chunji tame alang me kai kita me itu hang akhir jume na tidun tu pacini